A hmasa bik ah nunnak le caan a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun hi bantukin caan kan hman khawhnak dingah ṭuanvo a kan latu hna Gospel Ministry International i ṭuanvo latu upa bik in ngakchia bik tiang nan dihlak cungah le nan rianṭuannak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh i Nihin ni kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi ding in kaa thimmi Baibal ca ka rak rel lai. Kan zapi nih kan hngalh lengmangmi Johan dal ruk caang khat in caang 33 tiang sau nawn tein ka rak rel lai. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mi run tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang, khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filip kha a thawh i, Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai, tiah a ti. Cuti a ti cu Filip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah denari tangka 200 leng man changreu a herh lai, tiah a ti. A zultu a dang pakhat Peter nau Andru nih khan hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah a ti. Mi kha ṭhutter hna u tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring aa hnuai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i 5000 tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlo lak hna hlah u si, tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭilṭawt sei 12 khat an char. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Baibal ca ka rak relmi kan zapi nih kan hngalh lengmangmi Baibal ca a si, a chim zong kan chim lengmangmi a si. Tutan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭhan ding in ka hun i thim ṭhanmi cucu ka rak relmi kha kan zapi nih kan hngalh lengmangmi a si. Hika zawn hi Galilee Rili tiah zong timi, Gennesaret ti zong timi, Tiberias timi cuka i a hun cangmi thil sining te kha a si. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh tiah a ti. Caan tampi ah Khrihfami hna nih Khrih dawtnak kan chimnak ah hin kan kaa i a biapi tuk ve bantukin kan tuahsernak zeitluk in dah a rak biapit ti kha hika Baibal sining nih hin thazaang a kan pek ko ti hi kei cu ka kalpi ning le ka hmuh ning a si. Jesuh Khrih nih Pathian pennak, vancung pennak, Pathian dawtnak kong a rak langhternak ah hin a kaa zong in tampi a rak chim bantukin a tuahsernak in tampi a rak langhter ti kha hika kan hmuh khawhmi a si. Caan tampi ah Khrihfami hna kan nun ah hin kan ruah ṭhan awk a herh ngaingaimi cu kan kaa kan chimmi hi a biapi tuk bantukin kan tuahsernak hi zeitluk in dah a rak biapi ti kha kan hngalh ṭhan ding ah a biapi taktakmi a si. Tuchan chinchin ahcun zei bantuk in dah kan thawngṭha bia chimnak hi an rak chim tawn ti si cun kai chimmi nak hmanh in nunnak i thawngṭha chim hi hmual a ngei deuh ti tiangin cucu kan rak chim lengmangmi a si. Hika zawn hi Jesuh Khrih nih a tuahsermi vialte kha mi tampi nih an hun hmuh tikah cun a hnu an zul ti kha kan hun hmuh khawhmi a si. Caan tampi ah kan kai kan chimmi hi a thang tuk tawn nain kan nun i kan chimmi hi a rak dim tuk tawn. Cucaah mi tampi nih an chim ṭheumi cu kaa lawngin thawngṭha chimnak nih hin kan nun hi caan tampi ah bia a chim lo ti hi rak chim lengmangmi a si. Nihin ni ah Pathian bia a chimtu hna kan si zongah Khrihfa a simi hna zong kan nun ah hihi biatak. tein kan i check ṭhan ding a biapi taktakmi a si. Greek philosopher a simi Plato nih a chimmi hi hika hmun ah hin hun pehtonh awk a ṭha ngaingai tiah ka hmuh caah hun chim ka duh. A chimmi cu zeidah a si ti si ahcun bia a chimmi lakah nun ah hin cheknak nun a um lomi cu nun a phu lo tiah a rak ti. Kan nun ram ah Khrihfa kan sinak ah Pathian rianṭuantu kan sinak ah thawngṭha bia chimtu kan sinak ah hin kanmah le kanmah nun cheknak a um lo ahcun cu nun cu ruah awk a herh ngaingai sinak kha a langhtermi a si. Kan nun hi chek ṭhan a herh taktakmi a rak si. Chek nun a um lomi nun cu ṭhanchonak nun zongah ka kan rak hlang kho ṭheo tawn lo. Mi zeimaw thawngṭha bia chimtu nih thawngṭha bia kan chim tikah kan kaan chimmi cu a thang tuk natein kan nun nih a chimmi a din tuk tikah mi tampi caah ei awk a tlak lomi a rak si ṭheo tawn ti zong kha hun peh ka duh. American ah Catial thiam zong a si, biaceih bawi zong a simi, a fim taktak tiah an timi pa, a min ah Robert Ingersoll timi hi bia an rak hal. Amah hi Pathian a um lo ti a rak timi, atheist ti a rak timi, zumhnak a ngei lomi pa a si. Zeihmanh khi a zummi um lo i Pathian timi zong a um lo ti a kalpimi pa a si. Cu pa cu mi tampi nih rak upatmi le rak bochanmi a si tikah bia an rak hal. Zei ruang ah dah Khrihfa na si duh lo tiah an hal i a lehmi hna cu khamhnak a hmu cangmi hna an nun ah an ngeih dingmi ziaza dawh an ngeih taktak ahcun cu nih cun Khrihfa ah ka luh le ka luh lo hi biakhiahnak ka tuah lai tiah a ti. Chim duhmi cu khamhnak ka co cang tiah a timi hna Khrihfa mi hna nun ah hin an nun ah zei bantuk nun theipar dah Thiang Thlarau kan co hnuah kan ngeih dingmi nun theipar a tlai le tlai lo timi sining in ka nun ah biakhiahnak ka ngeih lai tiah a rak ti. Cucu ruah lo awk a ṭha lomi a si. Voikhat cu India ram ah mission rian a ṭuanmi missionary Dave Nichols timi pa hi ruah lo pin TB cuap zawtnak nih a hun den tikah sizung ah a um an ti. Cu sizung ah a hun um tikah cun Weisa kan timi phawtmi tete Pathian dawtnak kong kha a hei phawt tawn hna i mi tam deuh nih cun an cohlang duh lo i an duh lo an rel duh lo ti si. Voikhat cu cu sizungpi an umnak ah cun tarpa pakhat cawng hramtu a ngei lomi pa kha nurse nu nih a hei zoh ṭheo tawn i voikhat cu a dam lo tikah cawngtu ṭha le a ngeih ve lo tikah zunput ah ka kal lai tiah a hun ti a kal tikah cun a tha le um lo a pawngkam ihkhun ka a vun i hngat i tin a vun kal i ka kal lai a ti lio ah khan a hun i sum kho ti lo i zunpi kha cu ah cun a hun zun a hun i thlauh ti si. Nurse nu cu a ra a thin a hung tuk i a hmai ah bengh ti si. Zei ruang ah dah zunpi zunnak ah zun lo in ka na zun tiah a hun mawhchiat i a bengh ti si. Cu sining cu cu ni Dave Nichols nih a hun hmuh ve tikah a ngaih a chia tuk. Terpa zong cu a ngaih a chia tuk i a ṭap ee ti si. Cawnghramtu a hei ngeih lo chapchap. Cu chapchap i a hun si sual nih nurse nu nih a hun bengh tikah cun a ngaih a chia tuk ti si. Cuticun a ṭap ti si. Voikhat cu ka zun ka zung lai ti a hun dir ṭhan ah khan Dave Nichols nih a hun timi cu ka pu keimah nih kaan thlah lai ee a ti a hun hruai i zunput ahcun a hun hruai i a thlah tikah cun aa lawm tuk ti si. Ihkhun te ṭha tein ihter ṭhan ti si. Ka fa ca kan na kan phawtmi kan duh lomi kha zeidah a si hnga ka rel hnik tuah lai a ti a hun rel ti si. A pawngkam ummi hna zong nih cun cu pa nih a tuahmi cu an hun hmuh tikah na ca te cu kan pe cio law kan rel tuah lai ti an ti. Zei ruangah dah cu ca cu an hal tiah cun a tuahsernak nih khan an thinlung ah cucu a hei tawnghtham ruangah an hun halmi a si. Ca an hun rel tikah Bawipa nih an dawt tuk timi ca kha an hun hmuh tikah mi tampi cu minung nih an kan hlawt, an kan daw ti lo tiah a rak ruatmi zong tampi an um tikah aw minung nih an kan hlawt zongah dawtu kan ngei ti lo tiah kan i ti lio zongah a kan daw pitu Bawipa pei kan ngeih cu ti kha an hun fian tikah cun cuka hmun ah cun Bawipa dawtnak kha tampi nih an hun co i khamhnak an i fiang ti kha ca a relmi nih tampi nan hun hngalhmi chungin hun char ṭhan ka duh. Zeidah a dot khatnak ah langhter ka duh ti si ahcun Jesuh Khrih nih a tuahsermi a nunning nih khan minung thinlung ah darkhing a hei tum tikah cun a chimmi nak hmanh in a tuahsermi darkhing nih khan tampi. tampi amah lei ah a rak ratter hna ti kha hi Baibal nih thazaang a kan pek duhmi a si. Nihin ni ah Laimi zumtu tampi hna, Chinmi ti aa timi mi tampi hna Khrih kan zumhnak caan hi a sau hringhran cang. Sihmanhsehlaw kan kaapi lawng hi a thang i kan nun a than lo tikah Khrih dawtnak a co lomi hna nih Khrih dawtnak conak dingah hin dawnkhantu kan can caan hmanh tampi um i Khrih nih a kan hmannak kan nun in thawngṭha bia chimtu ding kan sinak kha kan nun hi tlukrilhtertu kan rak si caan tampi um caah kan kaa lawngin chimmi a za hrimhrim lo. Kan nun darkhing hi minung tampi thinlung ah hei than ding le kan nunnak hi mi zapi caah tlukrilhtertu si loin thazaang a petu Pathian dawtnak an theihnak ding le an cohlannak dingah kan nun hi a biapi tuk ti kha a dotkhatnak ah thazaang lak ding in chim ka hun duhmi a si. Cu bantuk in Jesuh Khrih cu mi tampi nih an hun zulh tikah zeitindah hika zawn ah Philip kha a hun ti ti si ahcun Judah mi Lanhtak puai kha nai cang khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Philip kha a thawh i hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai tiah a ti. Cuti a ti cu Philip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko a ti. Mi an tam tuk i an paw a ṭam cang ti kha Jesuh nih a hun hngalh tikah Jesuh cu dawtu Bawipa a si caah hi mi vialte hna khimkhah tein an einak ding hi zeitindah ti kha khua a hun ruah tikah a pakhatnak bik ah ahodah cucu a hun hal ti si ahcun Philip a hun hal ti si. Zei ruang ah dah Philip a hal ti si ahcun theihtlei tiah chim chih ka duhmi cu Philip hi Galilee rili hrawnghrang umtuning a theimi pa a si lai tiah mifim mi nih tampi an chim. Cu lawng hmanh si loin eidin kong ah ṭuanvo a latu a si ti kha Baibal hrilhfiah thiamtu nih an hun ṭialmi a si. Zultu lakah Philip cu eidin kong ah ṭuanvo a latu a si caah a hun halmi a si. Sinatein Jesuh Khrih nih zeidah ka tuah lai ti hi a hngalh tukmi a si. Philip hi hneksak a duh caah a si ti a dot hnihnak ah thazaang lak dingin chim ka duhmi cu caan tampi ah biakinn ah biaknak ah upa dirhmun a dirmi tampi upa dirhmun i kan dir tikah hin kan zumhnak hi Bawipa nih a kan hneksak zungzal. Mi zeimaw cu a um ciami chungin cun rian kan ṭuan kho tuk natein zeihmanh a um lomi chungin cun rian ṭuan kan i harh ngaingai ti kha a tang sining in kan hun rel ahcun hngalh khawh a si. Ka hun peh lawlaw ko lai. Philip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah denari tangka 200 leng man changreu a herh lai tiah a leh. Denari 200 kan timi cu cu lio chan ah minung pakhat nih punghma nih an ṭuanmi kum khat a hmuhmi deng khi a si an ti. Kum khat a hmuhmi man cu a si lo. Kum khat a hmuhmi man deng a si tam ngaingai a si. Atu chan tangka in kan chim ahcun kan lahkhah le kan sining aa dan cio lai caah kum khat zapi nih kan nihlawh man i kum khat kan hei hmuh dengmi men deng tluk a si, a tam ngaingaimi a si. Philip hi upa dirhmun a dir ko natein a um lomi chungin cun ṭuanvo a la ngamtu pa a rak si ve lo. Bawipa hi tluk mi vialte an tam tukmi denari 200 leng man kai deng tiang in a herh dingmi man hi zeitindah kan pek khawh hna lai a ti. Nihin ni ah hin kan nun ram ah Bawipa i phuannak kan timi hi a um lomi chung dawkaw Bawipa a ri phuan lengmang cu. Bawipa caah cun lam a um lo tiah minung nih kan rak ruahmi hi lam an rak awng dih ti kan hngalh a hau. Minung nih cun a pitmi thla awngka lawng kan rak hmuh tawn i a pitmi lam lawng kan rak hmuh ṭheo tawn sihmanhsehlaw Bawipa caah cun a si kho lomi zeihmanh a um lonak kha hi Baibal nih a fianternak zong a si. Zeidah hun char ka duh ti a si ahcun biaknak lei ah hin zeitluk hmanh in upa dirhmun i kan dir ko zongah zumhnak ah hin a pical lomi zumhnak ah dir khawh a si. Biaknak ah mi zeimaw cu kei cu kum 20 ka ṭuan cang i kum 30 ka ṭuan cang i pastor cu zat ka ṭuan cang i tiah kanmah le kanmah cu kan si ngai tiah kan i rak ruah lio ah hin zumhnak ah hin ngakchia hmanh a tluk lomi zumhnak a ngeimi tampi kan rak um. Kan kum a upat rup in kan zumhnak ah a puitling lomi tam tuk kan sinak kha hi Baibal nih a langhter. Hruaitu dirhmun ah mi nih upatmi bochanmi kan rak si lio ah hin Jesuh Khrih caah cun bochan awk a tlak lomi zumhnak ah a ngakchiami zumtu kan rak sinak a langhnak a si. Jesuh Khrih nih hneksak a duh caah a halmi si, a tuah khawh lo caah a halmi a si lo. Zei bantuk in dah ka zultu nih hin ka bochan an ka bochan, zeitluk in dah an ka bochan ti hi Jesuh nih hngalh a duhmi a si. Caan tampi ah dawtmi nu le pa u le nau hna, kan zumhnak dawk Bawipa nih cun a rak duh bikmi a si cu. Zeidang dang kan rak tuah khawh lem lo zong amah kan bochannak ah zakhat ah zakhat bochan i minung sinan a um kho ti lai lo tiah kan ruahmi chungin Bawipa aa phuannak dingah hin nangmah le keimah nih zumhnak ah hin zumhnak tling ngeih kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Nihin ni ah kan rampi sining ah lungre a theimi tampi kan um. Kan rampi dothlennak ah zeitluk in dah kan thazaang zong a der a der cang lai ti hi cucu hal lo zong in kan hngalh khawhmi a si. Kan kaa zong in kan chim ṭheo lengmang mi a si. Hika zawn ah kan hngalh dingmi cu Bawipa nih zeizong vialte a khaan khawh ti hi kan fian a hau. Pathian kut ah zeizong vialte um i a biapi mi tu cu zeitluk in dah kan bochan ti tu hi Bawipa nih hneksak a kan duh pengmi a si. A kan hneksaknak hi a lam kip in a rak um ṭheo tawn ti zong hi kan fian a hau i caan tampi ah kan nunnak ah Bawipa nih kan zumhnak ah hneksaknak tampi a kan rak ngeihnak hi kan ram sining si zongah pumpak i kan tonmi thil sining zongah ruat kho hna usih law hmu kho hna usih law Bawipa kan sinah kan nun pek ding kha hika zawn ah a biapi taktak ka chim cia ka nolh ṭhan a si ahcun upa dirhmun i kan dir ko zongah zumhnak ah a nautami, a pical lomi, a puitling lomi dirhmun ah dir khawh a si. Jesuh Khrih nih cucu a hngalh caah Philip hi ṭuanvo ngeitu bik a si nain a rak hal hnawhchanmi a si ti kha kan hngalh a hau i cucu hika zawn ah kan zumhnak te kha i dop, i check ṭhan i i dah ding kha thazaang a kan pek ṭhanmi a si. A zultu a dang pakhat Peter nau Andrew nih khan hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah a ti. A zultu dang pakhat a simi Peter nau Andrew nih cun hika ah hin nga pahnih a ngeimi le ngakchiapa pakhat a um i changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um tiah a ti. Sinain a tangah hun ti ṭhan vemi cu cu tham cu hi mi vialte hna caah zei cang dah a kal hnga ti ṭhiam. Asinatein zumhnak a ngei lomi hna nakin cun Andrew a nunnak hi cucu zohchunh awk tlak a rak si ve nak kha zeimawzat kan hmuh khawh. Andrew hi Simon timi Peter Jesuh Khrih sinah a phanhtertu pa zong a si. Ngakchiapa te nih aa kanmi changreu panga le nga pahnih Jesuh sinah a phanhtertu pa zong a si. Nihin ni ah kan sining, kan ngeihmi, kan nunnak hi Bawipa sinah phanhter hi a biapi taktakmi a si. A dot thumnak ah thazaang kan i lak dingah cucu hun sawm kan duhmi hna a si. Kan sining pi hi Pathian sinah kan phanhpi lo ahcun Bawipa sunparnak a lang kho lo. Cu bantuk in Bawipa sin i kan phanhpi lai kan ti tikah dawnkhantu a rak um ṭhiamṭhiam. Cu tham cu a hun timi hi Satan nih kan nun ram ah rian a ṭuan ve nak a langhnak a si. Kan thluak hi Satan nih a ei i kan thinlung hi a ei i Bawipa sin i kar kan hlang lai kan ti lio ah hin kan thinlung le kan ruahnak hi Satan nih lemsawi a kan timh peng, a kan ei peng. Cucu kan rak tei khawh ding a biapi taktakmi a si. Kan sining pi hi Bawipa sinah kan phanhpi top ko ahcun Bawipa sunparnak an langh lainak kha Baibal hika a tanglei sining nih a hun langhtermi a si. Mi kha ṭhutter hna u tiah Jesuh nih cun a ti hna ti. Cuka hmun ah cun hramhring cu aa hnuai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i thong nga tluk an si ti. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna tiah a ti. Hika zawn ah hin kan nunnak Jesuh Khrih sin i phanhpinak ah hin hun kemh chih ka duhmi cu ngakchiapa te nunnak a si. Ngakchiapa te nih hin a chuncaw te kha Jesuh sinah hei phanhter hlah sehlaw mi thong nga kha an khim hnga lo. Hika zawn ah Judah mi sining in cun pa lawng an rel hna i ngakchia le nu an rel rih hna lo. 5000 leng kaipi an si rih hnga. Cucu a karlak te hun tan ka duh i hika zawn ah ngakchia pa te hi Greek biafang in kan char ahcun Phaidarian tiah an ti. Kum tling lo ngakchia pa te a si ti. Jesuh Khrih kong a hun theih ve tikah Jesuh Khrih hmuh a duh tuk. Hi pa te ngakchia pa te nunnak hi kan nun ah thazaang kan i lak chih ding zong a biapi taktak. Jesuh hmuh duhnak le Jesuh ton duhnak lungthin kan ngeih ko ahcun zeihmanh nih a kan donh khanh awk a si lo. Ngakchia te a si natein Jesuh hmuh a duhnak ahcun a puitlingmi lungput le zumhnak a ngeimi pa te a si. Cucaah zumhnak kan timi kum le khua nih bia a rak chim hrimhrim lo. A ngakchia te mi pa zong Jesuh hmuh a duhnak ahcun upa nakin cucu a lungput a rak picelh deuhnak te kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. Changreu aa kenmi le nga aa kenmi te kong hi kan hun zoh ṭhan a si ahcun Palestine ram hrawngah sifak pawl nih nifatin te an eimi a si ee ti an ti. Man tlawm taktakmi a si. Hi nga kan timi Greek in Ichthys tiah ti tawn a si natein hika zawn ah ngakchia pa te nih aa kenmi cu Ichthys ti si loin Opsaria ti si. Nga mi tete zapi nih an ei duh lomi nga phun chia a si ee an ti. Changreu timi te zong hi barley changreu hi misifak rawl a si. Cucu Palestine ram hrawng i misifak mi nih an rak eimi nga le changreu a si ee ti si. Sinain Jesuh Khrih sinah an hei phanhpi tikah cun cu nga phunchiami kan timi le changreu zapi nih ei duh lomi cu mi tampi khimkhahnak caah Bawipa nih thluachuah a pek tikah an khimkhahnak ah a cang ti si. Cucaah a dot thumnak ah hun char ka duhmi cu Andrew bantukin ngakchiapa bantukin kan sining le kan ngeihmi kan nunnak kha Bawipa sinah phanhter i mi tampi khimkhahnak ah kan hman ding a biapi tuk. Nihin ni ah kan rampi sining kong ah zeitluk in dah kan re a theih cio nan re a theih cio. Kan nih Laitlang i ummi hna cu kan retheih dan a tlawm tuk rih lai. Pumpek in dothlennak ah aa telmi hna nun kha cu ka chim duhmi a si lo. Zapi kan khimkhahnak dingah kan pekchanhmi hi kan nih Lairam ummi cu tampi hmanh kan pe kho lo. Ramdang a ummi nulepa u le nau hna zeitluk in dah nan re a theih cang sihmanhsehlaw kan ngeihmi kan sining i kanmah pi lawng in kan i ṭhutpi kan ei ko ahcun mi tampi khimkhahnak ah a si kho hnga lo. Ngakchia pa te cu sifak a si ko nain a ngeihmi nih chun ka Bawipa sinah ai pek tikah cun cu a ngeihmi cu Andrew sinin a Bawipa sinah a hei phanh tikah cun cucu chim duhmi cu Bawipa sinah an hei pek tikah cun mi tampi an pawṭamnak in khimkhahnak an hmuhnak a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ni ah zumtu nang le kei kan nunnak hi Bawipa nih hman a kan duh. Salm number 24 chungah vawlei le a cung i ummi vialte a chung ummi minung vialte Bawipa ta kan si dih a ti. Bawipa nih aan hlanh chungmi na sining ka sining hi keimah ca lawng le nangmah ca lawng ah na hman i ka hman ahcun Pathian sunpar le ngan ah a lang kho lai lo. Kan rampi kan ṭam hal lio caan ah hin kan ngeihmi hnihchunh te hi pek dingin kan ngeih ko ahcun kanmah pi lawng kan i seh chih ding caan a si bak lo. A re a theimi tam tuk nan um cang bantukin a re a thei rih lomi zong tampi um khawh a si ṭhiamṭhiam. Keimah ca, keimah ca tiin kan hakkauhnak le kanmah zawn lawng kan i ruahnak nih kan rampi caah pek lo khawh a si. Bawipa sunpar lianngannak caah pek lo khawh a si. Sihmanhsehlaw na nunnak, ka nunnak hi Bawipa nih kan rampi damnak ding caah kan duhpiak. Kan ngeihmi cio hi a tlawmte ko zongah kan hun fonh dih ahcun miphun damnak caah a si lai. Mi tampi khimkhahnak caah a si lai. Cucaah ngakchia pate nih a ngeihmi Bawipa sinah a phanhter bantukin Andrew nih a sining ngakchia pate ngeihmi kha Bawipa sinah a hei kalpi bantukin kan sining vialte hi Bawipa sinah kalpi ding a biapi taktakmi a si. Kan miphun kan ṭam hal lio taktak a si. Chim hau lo kan hngalh dih zeitluk in dah kan har. Caan zeimawzat ah denh awk phanat hmanh a ngei lomi tam tuk kan fale le nu le pa u le nau tampi an um i kannih kan ei kan khim lio ah kan. pawngkam ah hodah a paw a ṭam ve, kan miphun lakah hodah a paw a ṭam ve tiin kan ngeihmi zeimawzat cheuhbauhnak kha kan ngeih ding a biapi taktak. Kan ngeihmi cio kan fonh ahcun kan miphunpi khimkhahnak a si ko lai ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. Zeizong vialte kan ngeihmi hi Bawipa sin i phanhpi i Bawipa sunpar le ngannak langhter ding kha a biapi taktakmi a sinak zong hika a dot linak ah kan hmuh khawh. Kan Pathian hi zeizong vialte a tuah khotu a sinak zong hika ah thazaang kan i lak ding a biapi tuk. Amah belte kan sining pi kan pek ve lo ahcun Pathian sunpar lianngannak hi a lang ṭheo tawn lo. Bawipa nih rianṭuan a duh tuk tawn ko nain kan nun bak i amah sin i pek ve kha a biapi taktakmi a si. Hika zawn ah Jesuh nih Pathian sinah a Pa Pathian sinah lawmhnak bia a chim tiah a ti. Lawmhnak bia chim ding rian kan ngeihnak zong kha cucu thazaang kan i lak ding ah a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah kan ṭam hal ko bu zongah Bawipa kan ngeih rihmi le khamhnak a comi fale kan sinak hi vawlei chawlva le phaisa nih a cawk khawh lomi a si caah Pathian sinah hin kan harsat ko zongah lawmhnak bia chim ko hna usih. Bawipa nih a kut cak a samh lainak kha kannih nih hngah ding tu in i ready tein um ding tu kha cucu a biapi taktakmi a si. Cu vialte an hun pek dih hna hnu ah sei sei 12 khat an chang rih tiah ti. Cucaah vawlei cungah hin Pathian nih a kan hlenh chungmi kan sining dihlak amah Pathian sinah pek i cucu kan nun kha Bawipa nih a kan hman i kan rampi caah kanmah le kan si tawk tein Pathian sunpar lianngannak caah kan ti khawh tawk tein Bawipa sinah kan nun pek ding kha tuten Baibal nih a hlei deuh te zong in a kan sawm duhmi a si. Cucaah kannih cu Bawipa aa tum cawhmi Pathian Jehovah Jireh tiah kan ti lengmangmi Jehovah Jireh ti zong timi Jehovah Jireh Pathian kan ngeihnak hi philh hna hlah usih. Kan sining tu Bawipa sinah kan pek ding tu a biapi. Bawipa nih kan nun ah khuaruahhar in rian a ṭuan lai i kan rampi sining zongah a kut cak a hun samh lainak le kan rampi caah a tuah dingmi tu kha kannih nih lungsau tein kan hngah ding tu a sinak zong kha hika hmun ah kan hun hmuh khawhmi a si. Cucaah hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a dawtdawt tein kan chimmi kha kan nun ah a thar in thlarau thazaang kan i lak khawhnak dingah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.